«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Компенсация. Компенсация. Выплатить компенсацию. Компенсация түләү. Выплатить компенсацию. Компенсация түләү. Правительство Башкортостана выплатит 3 миллиона рублей компенсации семьям погибших при крушении вертолета. Башҡортостан хөкүмәте вертолет һәләкәтендә вафат булған ғаиләләргә 3 миллион һум компенсация түләйәсәк. Правительство Башкортостана выплатит 3 миллиона рублей компенсации семьям погибших при крушении вертолета. Башҡортостан хөкүмәте вертолет һәләкәтендә вафат булған ғаиләләргә 3 миллион һум компенсация түләйәсәк. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».